bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djamars 12 di mei, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Janerey Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe Aruba ta yama bon bini na Prome Minister di Hulanda Rob Jetten cu lo bishita e parti Caribenso di Reino pa prome biaha como prome mandatario di Hulanda. Ademas, Prome Minister di Hulanda Rob Jetten ta indica durante su declaracion na prensa cu Hulanda lo sigui brinda sosten na tur paisnan den Reino durante momentonan dificil cu ta pasando den mundo actualmente. Tambe Horacio Oduber Hospital ta celebra graduacion di e prome Physician Assistant di Aruba den colaboracion cu Han University di Hulanda. Y den internacional, medidanan di seguridad insuficiente ta pone cu 12 trahador di un hospital na Hulanda ta den cuarentena pa posibel contacto cu un pashent cu e hantavirus. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Awe den careda di 5:30 tardi, Prome Minister di Hulanda Rob Jetten a yega Aruba for di Boneiro. Na su yegada, el a wordo ricibi pa Prome Minister di Aruba Mike Eman, acompaña pa su esposa Doina, hunto cu varios invitado. Esaki ta e prome bishita oficial na Aruba di mandatario como Prome Minister di Hulanda. For di 8 pa 14 di mei, e Prome Minister Jetten lo bishita Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, Boneiro, Aruba y Corsou y lo hiba conversacionnan cu tur e Prome Ministernan, gobernantenan y miembronan di Parlamento di Aruba, Corsou, Sint Maarten como tambe Gezaghebber y Conseho Insular di Boneiro, Sint Eustatius y Saba. E conversacionnan aki lo trata entre otro topiconan manera resiliencia, seguridad y sostenibilidad. Adicionalmente, e bishita ta inclui un programa diverso cu ta inclui charla cu habitante, empresario y organisacionnan social. E mandatario lo tin un agenda basta ocupa e dia di mañan na Aruba, den cual e lo bishita diferente lugarnan, manera Parke Nacional Arikok entre otro, y lo reuni cu Conseho di Minister y miembronan di Parlamento di Aruba, como tambe lo haña un recorido den Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Nos colega Angie Derks hunto cu nos camarógrafo Jeremy Vrolijk tabata na aeropuerto na momento di e yegada di Prome Minister Rob Jetten. Nos ta aki na bibo y directo for di pista di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Tur esaki en conexion cu e yegada y bishita di Prome Minister di Hulanda Rob Jetten, na unda cu awe Aruba ta yama bon bini na Prome Minister di Hulanda Rob Jetten, cu lo bishita e parti Caribense di Reino pa prome bia como prome mandatario di Hulanda. Prome Minister Jetten lo ta di bishita na Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, Bonaire, Aruba y Corsou for di 8 pa 14 di mei. E bishita ta tuma lugar net e inicio di e periodo di gabinete debi na importancia cu gabinete ta duna na un bon fuerte cooperacion den Reino. Durante e bishita, e Prome Minister lo hiba diferente conversacionnan cu tur e Prome Ministernan, gobernantenan y miembronan di Parlamento di Aruba, Corsou y Sint Maarten, como tambe Gezaghebber y Conseho Insular di Boneiro, Sint Eustatius y Saba. E conversacionnan aki lo trata entre otro topiconan manera resiliencia, seguridad y sostenibilidad. Adicionalmente, e bishita ta inclui un programa diverso cu ta inclui charla cu habitantenan, empresario y organisacionnan social. E programa ta uno basta extenso, ta bay bishita Parke Arikok, por ehemplo, por a menciona caba, eynan nos a firma un MOU, entre otro tambe pa locual ta e Universidad Wageningen University of Research ta bay ta eynan tambe presente pa asina ke delinea loke ta mas e vision di locual ta sostenibilidad di nos gabinete ABP Futuro como tambe locual ta e parti di nos cuido di nos medio ambiente. E manera bo sa Minister Presidente cu un plan ambicioso pa asina aki haci locual ta reforestacion y esaki nos tin mira tambe durante e dianan aki di locual ta e parti di e MOU cu ta worde firma na Parke Arikok. Di bishita ta sigui. Minister Gerlin Croes tambe ta bay duna un demostracion di locual ta haci locual ta e diferente movecionnan deportivo na locual ta Centro Deportivo Libertador Betico Croes y nan tambe ta bay haya un recorido basta extenso di mas o menos un ora. Ya señor Jetten souiso lo bay bishita Gouverneur, lo reuni cu diferente miembronan di fraccionnan di avp, Futuro, fraccion mep, PPA, ta bay tin un audiencia cu Gouverneur tambe, lo reuni cu VNO. Awe mes tin un reunion ku Minister Presidente na Bestuurskantoor unda lo delineá diferente temanan. Un di temanan sigur ku nos por menshoná ku ta di hopi interes ta lokual ta e fondo di invershon ku Aruba kier promové i esaki ta algu ku sigur ta e wòrdu tumá awe awe tambe durante e reunion. Tambe señor Jetten ta bai kompañá e Konseho di Minister kompleto. E lo bai na Cas Veneranda, ku por sierto pa di siman pasá nan a wòrdu inaugurá. Aki e lo haña un tambe un rekorido chikitu di e fasilidat di Cas Veneranda komo tambe e lo haña un oportunidat pa un dinner hunto ku e ministernan i por delineá mas riba lokual kada minister ta hasiendo den nan ministerio. Sigur un bishita kòrtiku pero tòg hopi ekstenso i amplio pa Aruba por mustra kiko ta nos esfuersonan ku nos ta hasiendo pa asina aki tambe tin estrechá e lasonan mas aun ku Hulanda. No ta e promé biaha ku Minister Presidente Mike Eman ta topa Minister Jetten pero tambe bo ta mira ku bo ta haña esaki entre otro tambe na 2023 Minister Presidente tempu ei tabata lider di frakshon avp hunto ku Wendrick Cecilia aktual Minister di Turismo e tempu ei tabata traha komo den e frakshon di avp. A bishita señor Jetten tempu ei tabata komo lider di frakshon D66 e tempu ei i tambe nos a mira ku lokual ta mas di lokual ta entre otro e deliberashonnan kaba e tempu ei di lokual ta un sosial kultureel planbureau ku kera estipulá na Aruba. I tambe nos por a mira lokual ta mas di e inisiativa tambe di e fondo di invershon e tempu ei kaba. Sigur e lasonan ta ei ku D66 i esei nos ta mira awe ku nos tin un minister presidente hopi yòn ku ta bishita nos isla i sigur tin hopi akohida mi ta sinti hopi animo na nos isla pa ser konosí ku minister presidente Señor Rob Jetten y sigur hopi hende ta entusiasma mi a mira tin un entusiasmo den nos isla pa ser konosí kuné pa mira y pa wak kico tur por haci hunto cu Aruba no. Un di e MOU-nan tambe cu ta worde firma mañan prome cu e bay subi avion ta entre otro tambe hunto cu KLM, Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, Triple A, y tambe Schiphol pa locual ta explora e posibilidadnan di inaugura un facilidad di pre-clearance europeo. Mescos cu nos tin CBP na Aruba, Customs Border Protection, ta bay tin esaki no ta algo nobo, ya caba di 2017 nos tabata haciendo esfuerzonan pa bin cu un pre-clearance y asina aki tambe bo ta bin mira tur esaki a traves di Telaruba. Ami ta Angie Dirks hunto cu mi camarografo Jeremy Vrolijk y nos ta pasa bek pa studio. Danki Angie. Despues di yegada di e Prome Minister Rob Jetten na Aruba e mandatario a reuni cu Prome Minister Mike Eman na Cocolishi caminda Prome Minister di Aruba haci entrega di e buki di conmemoracion di Status Aparte na e mandatario Hulandes. Inmediatamente a sigui un conferencia di prensa caminda Prome Minister Jetten a duna un declaracion di su bishita na Aruba na miembronan di prensa. Het is ontzettend fijn om na een paar jaar weer terug te zijn op Aruba en de komende anderhalve dag hier veel mensen te kunnen zien, te ontmoeten en ook met eigen ogen weer te ervaren wat voor een prachtig eiland het is, welke enorme kansen hier liggen, maar ook welke uitdagingen we samen binnen het Koninkrijk aan kunnen gaan. En ik wil u ook van harte feliciteren, u en alle Arubanen, met het bijzondere jubileum dat u onlangs heeft gevierd. Masha Pabien. Dank u. En een van de eerste dingen die ik mocht doen als minister-president is een voorwoord schrijven voor dat prachtige jubileumboek, waarin u ook uitgebreid heeft stilgestaan bij de status aparte. En ik zei het net al tegen premier Eman, als we hierboven in zijn kantoor zitten en over de stad uitkijken, dan zie je aan alle successen wat die status aparte voor Aruba en de Arubanen heeft betekend. Dat is indrukwekkend wat u de afgelopen decennia voor elkaar heeft gekregen. Maar er is ook een hele hoop aan nieuwe uitdagingen. Ik heb net met de minister-president besproken dat de geopolitieke onrust in de wereld natuurlijk enorme uitdagingen met zich meebrengt voor het Koninkrijk der Nederlanden, maar ook voor Aruba. En dat het heel fijn is dat we daar samen schouder aan schouder staan om ervoor te zorgen dat we zowel in Europees Nederland als hier op Aruba veilig kunnen zijn, elkaar kunnen helpen in gevallen van nood. En dat zullen we ook blijven doen met elkaar, zoals de koning dat laatst hier ook heel duidelijk heeft uitgesproken. Ik heb de minister-president ook gecomplimenteerd met de inzet van zijn regering om de komende tijd te kijken hoe Aruba verder economisch versterkt kan worden. Natuurlijk is het toeristisch een geweldige trekpleister, maar helpt het ook gewone Arubanen als de economie verder wordt gediversificeerd, dat daar nieuwe kansen worden benut. En Nederland vindt het ook wat dat betreft verstandig en indrukwekkend dat u als eiland de keuze heeft gemaakt om het terrein van de raffinaderij te gaan herontwikkelen. En we hebben ook afgesproken met elkaar dat Nederland en Aruba daar elkaar ook zullen helpen om te kijken hoe dat zo goed mogelijk de komende tijd kan. We hebben in het coalitieakkoord van het nieuwe Nederlandse kabinet ook afgesproken dat we daar ook vanuit Europees Nederland ons extra op willen inzetten, maar dat we dat heel nadrukkelijk doen samen met Curaçao, Sint Maarten en Aruba. En dat we daarvoor de komende tijd ook een aantal gesprekken zullen voeren en een koninkrijksconferentie zullen houden om die samenwerking verder concreet vorm te geven vanuit de gedachte Nos ta un reino, we are one kingdom, we zijn één koninkrijk. En ik ben heel blij dat ik dat samen met u verder mag vormgeven. Dus nogmaals dank voor de hartelijke ontvangst. Dank u wel. Y ora nos bolbe televidente bishita di e coordinador di residente di Nacionnan Uni na Parlamento taba presenta e United Nation Common Country Analysis. Tambe comerciantenan uni ta elabora riba e Annual Networking Event. Nos ta bek aki rato. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Awe mainta trempan Parlamento a haya bishita di coordinador residente di Nacionnan Uní caminda papia riba diferente topiconan. Presidente di Parlamento di Aruba, Marlon Sneek ta elabora riba e bishita importante aki. Awe mainta ocho or nos a start dia. Nos tabatin señora Joanna Cazana cu ta e representante di Aruba, Corsou, Surinam y Sint Maarten na UN. Primeramente nan a bin presenta e United Nation Common Country Analysis cu dus cu nan a traha di nos isla. Nan a haci un scanning pa tira un bista Con tur cos ta bayendo tanto economicamente pero tambe den e parti infrastructural, e parti di laga nos bisa di nos cumindanan, e parti sustainable di e isla y nos por bisa cu un di e conan cu a hala atencion y cu mi ta kere ta algo cu ta resalta caba ta cu e desaroyo a tuma lugar mucho na un banda di e isla y toch falta pa tin desaroyo na e otro banda, tanto no solamente Manera nan ta bisa no per se e mester ta un desaroyo economico, pero tambe e por ta e parti di housing cu bo ta crea toch un ciudad pa bai biba den e parti laga nos bisa pariba di nos isla. Ke men diferente puntonan manera ta awe mainta nos a yega dus nos tin ku bai kaba di analisá sigur e puntonan ku a bin dilanti. Entre otro tambe a papia di e otro laga nos bisa retonan ku tin komo pais i i komo komo mundu. Nos tin ku wak e SDG-nan kon leu nos ta ku nan, kiko mas falta pa por kumpli ku e SDG-nan aki. E parti di e Small Development States kon Aruba siendo parti laga nos bisa di Reino ta hasié un tiki difícil pa yega tambe na fondonan di subsidio pasobra bo ta den un struktura ku tòg ta duna bo laga nos bisa un otro status, pero e realidat ta ku komo isla bo tin e responsabilidatnan i bo tin ku zòrg pa un edukashon, bo tin ku zòrg pa prizon, bo tin ku zòrg pa enseñansa, bo mester zòrg pa tin tambe laga nos bisa e parti di salubridat públiko bon hinká den otro, bo infrastruktura, dus bo tin retonan komo pais chikito ku bo mester ta up to par, pero bo tin un presupuesto laga nos bisa tòg limitá pa bo por kumpli ku tur e rekisitonan aki. Anto entre otro un di e otro puntonan tambe ku a bin dilanti ta E prizon nobo ku UNOPS ku ta kai bou di e mesun United Nation aki a hasi e assessment, a hasi design, a presenta esaki tambe na Parlamento un par di siman pasá. Dus nos a deliberá riba eseinan tambe kon lihé pasobra atrobe bo ta keda den e mesun retonan ku bo mester kumpli ku derechonan humano i e situashon ku nos prizon ta den dje No tur ora por garantisá ku ta kumpliendo ku e derechonan aki. Dus mi mester bisa un reunion hopi ameno kaminda ku tabatin un bon interkambio i dunando bo tambe kiko ta e posibilidatnan ku tin komo pais ku por hasi uso di ayudo tékniko, ayudonan, sostennan ku nan por brinda pa bo por garantisá tambe di por kumpli ku laga bisa e Sustainable Goalsnan aki. Parlamentario Rocco Chong, como tambe Dangui Oduber di e fraccion di mep, ta indica cu durante e reunion publico cu a wordo yama dor di mep, a pidi Minister Gerlien Croes pa duna cuenta riba openbare aanbesteding di scolnan. Y tambe parlamentario a tuma e oportunidad pa haci e pregunta na e minister concerni riba e biahe priva cu el a haci. Nos ta den sala di Parlamento ku Minister Gerlien Croes riba iregularidatnan ku a tuma lugá durante su su maneho pa loke ta trata enseñansa kaminda el a otorgá diferente persona, kompania, ya, kontraktonan sin a kumpli ku e lei di kontabilidat. Dus el a desviá di e aanbestedingsprocedure. Dus falta di integridat, falta di transparensia. I obviamente esaki tambe ta toka e parti di e biahe di trabou ku su persona a hasi den un jet privá. Loke ta hasi e situashon aki aun mas alarmante ta te asta un petishon ku nos a hasi a base di un lei, un lobverzoek, pa Minister Gerlien Croes por brinda transparensia, el a nenga esaki. Na desèmber pa pueblo komprondé, mirando ku e no ta bin Parlamento i e no ta kontestá nos preguntanan, anos komo parlamentario ku tin e derecho konstitushonal i e minister ku tin e deber konstitushonal di kontestá nos, mester rekurí na un artíkulo den lei, un asina yamá lobverzoek, pa obligá e minister kontestá nos. I asina mes el a nenga i e ta inkomprendibel ku e luna aki, fin di mei, kolega Evelyn Wever-Croes ku mi persona mester presentá dilanti lar, pa e profesionalnan di lar bai obliga e minister di contesta nos preguntanan. Djis pa pueblo compronde con serio e falta di transparencia di minister Gerlien Croes ta. Awe fraccion di mep a pidi minister Gerlien Croes pa bin parlamento pa atende e asunto cu e ta desviando di e proceso normal usual di openbare aanbesteding pa proyectonan cu tin di haber di den enseñansa. Nos kier sa for di e minister dicon e ta desviando di e aanbestedingsverordening pa asina e por splica parlamento, argumenta y hustifica pakico e ta bezig gun uit de hand. Naturalmente nos haci uzo di e oportunidad pa Hasi e pregunta un biaha mas riba e uso di e jet privá ku el hasi uso diesnuebe di novèmber. No ta usual ku un minister ta hasi un biahe di trabou i ta hasi uso di un jet privá. Nèt un minister ku a primintí pueblo di hiba un polítika nobo, diferente, di ta transparente, di ta accountable, ta kier duna pueblo kuenta di tur desishonnan. Un diskushon asina ku ta lunasnan bezig e no ke duna kuenta i ora nos hasi uso di oportunidat pa puntr'é un biaha mas si bo mes a pag'é, kuantu bo a paga, si ta cash bo a pag'é, kua branch di banko bo a bai lanta plaka, kua pinautomat bo a bai, si bo no a pag'é cash, si bo a pag'é ku swipe. Presentá nos e stop ku bo ta haya ora bo swipe bo karchi i si bo ta bisa no, m'a pag'é ku credit card, presentá nos e credit card statement ku bo a pag'é bo mes. Den e kaso aki, nos no por haña un proof of payment, nos no por haña un invoice, keme nos ta konkluí ku e minister lunasnan largu ta bin ta manipulando, gañando parlamento. I un parlamento ku ta respetá su mes hamas i nunka por aseptá E trato cu Minister Gerlin Cruz ta dunando Parlamento di no kier ta honesto, no kier ta sincero, no kier ta transparente y simplemente ta ignora e hecho di un kiebro di integridad hopi serio. Recientemente Comerciantenan Uní a tene nan annual networking event na unda e aña aki tabata tin como tema Reality Check. Durante un entrevista cu presidente di Comerciantenan Uní, señor Frans Ponson, ta elabora riba e di dos punto di importancia cu ta hunga un rol Basta grandi actualmente cu a wordo trata e dia aki. Vivienda ta algo hopi preocupante den comunidad y door cu obviously hopi hende no ta yegando na vivienda anto no yora tin tin e neiging di hopi facil bay culpa diferente caminda y e realidad di e anochi aki ta sali cu E gobierno mes a apseta esey y bisa cu tin añas largo terenonan no a wordo duna. Mester hopi tereno pa wordo duna y claro nos tin cu bay cambia e manera cu nos ta wak. Esey minister a trece dilanti unda cu nos tin cu bisa cu minister a trece cu antes den un famia, den un cas bo ta tin ba misa cuatro punto algo hende ta biba y awendia of yunan ta wordo y awendia un famia ta haya gemiddeld un punto ocho yu. Te menen viviendanan por bira mas chikitu. Esei ke men ku terenonan por bira mas chikitu, pero tin kambionan ku mester wòrdu hasi. Pero duidelijk gobièrnu ta na altura di tur e preokupashonnan aki i mi ta kere ku gobièrnu mester bai hasi kambio lihé. Ta tin hopi preokupashon, duidelijk ta un topiko hopi interesante, pero ta parse den nos pareser ora gobièrnu bin dilanti e ta na altura di tur e kos aki, e sa e problemanan. Pero bo no tin ku bai aktua riba e problemanan aki very soon. Atrobe, hopi tópiko a bin dilanti. Si si nan mi duna un voorbeeld di un pregunta ku a bin den den e zala dilanti, pasobra tur e miembronan por hasi pregunta, bo ta haña un pregunta manera, Bo a bisa si un famia tin un tereno grandi, anto e ke hasi un splitsing, awor ke bo por split e den dos so. Pero imaginá e tereno ta hopi grandi i ke split e den mas pa duna kada yu. Awe bo no mag. Bo tin ku hasi un verkaveling. I un verkaveling ta kosta bo miyones, traha kaya. Ke men tin hopi ideanan tambe ka bin dilanti pa gobièrnu ke tin ku atendé kuné. Maybe tin kambionan den lei, pero den nos pareser gobièrnu ta ta sa mayoria di e topikonan aki. E sa ki e sa ku nos tin ku duna tereno, ke men nan tin ku bai drecha den nan kas, den nan seno, DOW, dip, ke men por ta mester hende ke e ta un preokupashon pa nan, pero loke loke Pa nos ta manera importante ta cu si gobierno ta na altura di e conoki y nos sa cu e problemanan ki ta ey, pa nos no bay tarda demasiado riba nan. FCCA tambe a trece preocupacionnan aki dilanti. Mi ta kere cu e ta duidelijk cu ta un preocupacion y mi ta kere gobierno a trece dilanti tambe un vivienda grandi nobo cu ta gepland. Ke men tur esakinan ta den planning. Men tin hopi planning, tin hopi ko pa bin dilanti ke loke nos ta spera pa e no keda na palabra anto tarda añas pa bin. E otro banda di Airbnb nan a bisa ku nan ta trahando riba algun leynan tambe p'esei ku tambe nan ta bai bin dilanti, kiko nan ta hasi nan no a papia hende riba dje, pero vivienda duidelijk nan ta nan ta bezig. Ke nos tin ku wara kuantu esei ta bai tarda. Y mas aki rato recomendacionnan di parti di POH y DVG pa loke ta trata e Dia Mundial di Presion Halto. Tambe hospital ta introduci e prome Physician Assistant di Aruba. Keda cu nos! Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a krea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora i diesnor di mainta, esei bo ke men? Korektamente, i si bo a lanta lat, bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende. Si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin ku yama 911. Nos Mainta. Entretené, eduká i informá. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all-in-one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America, by Garnier. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Horacio Oduber Hospital a celebra un momento historico den cuido medico na Aruba cu Gianina de Freitas graduando oficialmente como e prome Physician Assistant di Aruba, despues di a completa exitosamente e Master Opleiding cu a inicia den colaboracion cu HAN University na Hulanda. Super fijn. Ja. Ik heb de lat in ieder geval hoog gelegd, dus... Ja. Ja. Maar je hebt een goede buddy nou en dat werkt heel erg. Dus, Je moet echt een andere manier van denken zien te krijgen. Daarbij had je nog... Dos aña y mei pasa mi a cuminsa cu e opleiding, e masteropleiding na han, na Nijmegen pa bira e prome PA di Aruba. Awor aki mi ta hopi contento cu mi a logra y mi ta e prome PA. Danki na han y danki na hospital cu a laga mi haci e opleiding aki vanuit Aruba. E mi experiencia, wel, e ta ta un journey hopi, ja, largo, dos aña y mei. Mardugá, kuminsá tres or, kuater di mardugá, pa vòlg tur e lèsnan. Mi a hasi mayoria di stage na Aruba, algun stage mi a hasi na Hulanda mes. I awor aki mi ta traha full time bèk na Polygynaecologie. I einan mi ta wak pashèntnan na estado ku tin riesgo haltu. Mi ta hasi echo médikonan pa kontrolá e baby kompleto si nan tin bon formashon. I tambe mi ta wak pashèntnan ku ku problema pa sali estado, eseinan tambe mi ta wak, mi ta pone spiral, dus mi ta super happy ku awor aki mi por traha full time bèk na mi poli. We werken sinds tweeënhalf jaar samen met Han. En die samenwerking gaat eigenlijk over het opleiden van physician assistants. En dat houdt in dat het is een masteropleiding. En voor die opleiding zorgen we er dus voor dat mensen vanuit het HOH hier de opleiding kunnen volgen vanuit Aruba. En tweeënhalf jaar geleden is onze eerste physician assistant in opleiding gestart. En dat is Giannina de Freitas. En zij is 7 april afgestudeerd. Dus zij is nu de allereerste physician assistant die wij zelf hebben kunnen opleiden. Dat is echt dankzij de samenwerking met de Han. Zij hebben het echt mogelijk gemaakt. En uit die samenwerking is nog voortgekomen dat we vorig jaar nog een PA in de cardiologie hebben kunnen starten en een PA in de chirurgie. En deze week hebben we net 2 nieuwe studenten aangenomen die gaan starten. Eentje voor de SCH en eentje voor de urologie. En de bedoeling is dat we elk jaar gaan we 2 studenten blijven opleiden, zodanig dat we deze groep groter kunnen maken en dat dat echt een beroepsgroep wordt die dus impact kan hebben in de gezondheidszorg op Aruba. In Nederland wordt de PA vooral ook gebruikt of ingezet in plaats van artsassistenten. En doen daar geweldig goed werk rondom continuïteit, alledaagse klachten die ze oppakken, bijeenkomsten georganiseerd. Dat is nu ruim tweeënhalf jaar geleden. En vervolgens ook betrokken geweest bij de eerste start. En Giannina is tweeënhalf jaar geleden begonnen. Heel knap dat ze het heeft afgerond. We hebben bewust gekozen voor een traject waarbij het grootste deel hier op Aruba gedaan kon worden. Soms moesten ze naar Nijmegen komen voor de opleiding. E PA ta un opleiding medico hopi amplio, cu mi ta traha na polygynaecologie y mi ta asisti specialistanan y mi ta traha hopi zelfstandig tambe. Mi kier a gradici Hospital, HUH Academy, Nijmegen, Geert y full e team cu a ondersteun mi tur e temponan aki y mi famia y mi friendsnan tambe cu a tende tur mi gezeur tur e afgelopen tijd. Y si e ta algo cu bo ta pensando di haci e ta un hopi bon oportunidad pa bo sigui bo carriera na Aruba. Dus solicita e proximo solicitatie cu lo sali pa bo haci e opleiding aki vanuit Hulanda. No semper te. Dia diesshete di mei próksimo ta Dia Mundial di Preshon Halto i pa ku esaki Telenotisia a pasa na DVG pa asina tantu praktijkondersteuners Jasmira Mora ku ta e kordinador di POH komo tambe Dariana Everts di DVG konta nos mas di e dia aki komo tambe kiko tur mester tene kuenta kuné pa loke ta trata preshon halto. Dia diesshete djadumingu awor ta Dia Mundial di Hipertenshon. Na e dia aki nos komo POH kier a para keto tambe na e pashèntnan ku ta sufri di e malesa króniko aki. Kiko ta un malesa króniko? Un malesa króniko ta un malesa ku bo tin ku bai biba kunele ya pa bida largo. Pa nos ta hopi importante pa esnan ku tin e malesa aki pa keda kontrolá. Dus bai bo dòkter di kas. Nos tin pashèntnan ku bèrdat ta bebe nan remedi, kual nos ta elogiá i nos ta hesei ta hopi bon, pero e un dje problemanan ta ku si bo no ta bai bèk na bo POH òf na bo dòkter di kas pa bo hasi bo kòntròle, nos no sa si e pilder en bèrdat ta hasiendo su trabou manera ku mester ta. Pasobra nos tin, por ehèmpel, hendenan ku tin pa dies aña largu, diesinku aña largu ta bebiendo e mes un pilder i no ta bai bèk pa kòntròl. Ande ora mi ta bisa hopi biaha esei ta jammer pasobra nos no sa si e pilder ta hasiendo su trabou si òf nò. Por ta nos mester ahustá e dosis, por ta bo tin ku bah'é, por ta nos tin ku subié den mayoria di kaso. Dus e ora e ta importante pa si bo ta asina leu kaba ta bebiendo bo remedinan i bo kier aportá na bo mesun salud pa bo make sure tambe ku bo ta hasiendo e na e manera korekto. Lokual tambe ku nos ta pone hopi énfasis riba djele ta buska un mashin anto riba bo mes tambe por kontrolá esaki den e komo ta bisa den e trankilidat na bo kas. Na kaminda pa Dia Mundial di Hipertenshon ku ta dia diesshete di mei, nos ta selebrá awe awendia na DVG komo interno pa selebrá Health Promotion na pia di trabou ku tur nos kolegasnan tambe i hendenan ku ta partisipá huntu ku nos pa asina nos por midi preshon, nan ta bai hasi un konsepto di sa bo numero di preshon, suku, nan ta haña informashon di parti di nutrishon, diferente flyersnan tambe di fada. I nos ta bai hasi e midimentu, esei ke men sintura, haltura i e peso tambe, i duna nan tambe informashon kiko esaki ta signifiká pa nan kurpa, kiko ta kambia nan komporta nan lo mester hasi pa mantene un balansa den un bida saludabel. Preshon ta algu hopi silensioso, bo no sa tin ora bo preshon ta haltu, dus p'esei hasi bo chekeonan, vooral si bo ta un persona ku ta konsumí hopi salu, Hopi suku, dus ta importante pa bo keep esaki in track. I tambe de parti di alimentashon ta hopi importante. Dus nos sa ku nos hábito di komementu ta varia, pa pone bo nètjes asina, pero nos tin ku wak tambe ku loke bo ta kome, si bo no ta bebe sufisiente awa, si bo no ta drumi sufisiente, si bo estado di strès ta hopi haltu, tur esakinan ta pone bo na riesgo pa bo tin un hipertenshon i preshon eigenlijk haltu. Dus no ke pa hendenan ta hopi mas konsiente. Ora bo ta bai bo dòkter di kas bo chekeo nan, kòrda chèk bo preshon tambe, chèk bo sukunan de bes en kuando. I anto asina tambe pa bo tin un hábito di bida mas saludabel, pero eduká tambe e persona mas chikitu anto e personanan di edat. Dus no warda pa bo ora diagnostiká ku bo tin hipertenshon, pa asina bo tene esaki na kuenta. Pa Prome Minister Mike Eman, Dia di Mama no ta solamente un fecha di celebracion, pero un momento di profundo gratitud y conexion humano. Y pa mas di dieseis aña consecutivo, el a mantene un tradicion special, esta bishita nos grandinan den diferente casnan di cuido rond di Aruba pa honra nan amor, sacrificio y dedicacion. Nos di Telenoticia tabata presente na momento cu Prome Minister y su señora esposa Doina a bishita nos grandinan na San Pedro Paviljoen na Oranjestad. Awe For di kurason un sentimiento ku nos ta bin ku alegria pasobra nos tur ta sinti e presensia di nos mama ora ku nan tei i si nan no tei nan ta ainda den nos kurason i awe nos kier a duna un palabra di gradisimentu di amor di hopi hopi kompashon pa tur nos mamanan i ku bosonan tur bo asina mes asina mes un fuerte aplauso pa nos mamanan. E kerato di internashonal, Merka ta liberá 53 mion barí di petroleo for di reserva. Tambe outoridatnan ta riba un alerta pa posibel kasonan di tráfiko humano durante Kopa Mundial binti binti i seis. Keda ku nos. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Maybelline New York. New Lash Sensational Body Mascara. Sensational full body lashes with buildable volume and lift and breakthrough body curve brush. See? New Lash Sensational Body Mascara. Maybe it's Maybelline. Y den nos segmento internacional, 12 empleado di un hospital na Hulanda ta den cuarentena pa motibo di un eror durante e proceso di saca sanger for di un pashent cu e hantavirus. Ademas, cu Copa Mundial di FIFA acercando rapidamente autoridadnan ta alerta riba riesgo creciente di trafico humano durante evento deportivo. Tambe Merca ta libera reserva di petroleo pa stabilisa mercado mundial despues di e crisis den e pasada di Hormuz. Y nos ta mustra bo cua ta e cinco empresanan mas balioso na China. Aldrich Werleman tin e detayenan. Un hospital na Hulanda a pone 12 empleado den cuarentena preventivo pa 6 siman despues cu a sigui procedimentonan incorecto durante tratamento di un pashent infecta cu e hantavirus. Segun Radboud University Medical Center, e problema a envolvé maneho i prosesamentu di muestra di sanger komo tambe eliminashon di urina di e pashènt ku no a wòrdu tratá segun e protokòlnan mas estrikto pa e vírùs. E pashènt tabata a bordo di e krusero hulandes MV Hondius relashoná ku e posibel brote di hantavirus. E Organisashon Mundial di Salud a informá ku ya tin nuebe kaso konektá ku e barko, inkluyendo shete persona kontagiá i konfirmá di tin e Andesvirus i tres morto. E Departamento di Energia di Merka a anunsiá ku lo liberá mas ku 53 mion barí di petróleo for di e reserva estratégiko di petróleo merikano. E medida ta forma parti di un kompromiso di Merka pa agregá 172 mion barí n'e merkado internashonal. Mas ku 30 pais tambe ta partisipá den un inisiativa global ku ta buska di introdusí serka di 400 mion barí di petróleo n'e merkado mundial. E konflikto entre Merka, Israel i Iran a provoká ku Teheran a sera e Pasada di Hormuz, un ruta importante pa e transporte di e suministro mundial di gas natural i petróleo. Desde ku akshonnan militar a kuminsá, preis di krudo a subi serka di 30 dòler pa barí. Ku Mundial di FIFA den apenas un luna, outoridatnan ta intensifiká esfuerso pa prevení tráfiko humano durante e evento deportivo internashonal. Human trafficking doesn't begin or end with a sporting event, but experts say mega events like the FIFA World Cup create a surge in demand for commercial sex and forced labor. When the traffickers see an event like the World Cup, they see dollar signs. And it may be that the people who are paying for this commercial sex have no idea that the person they're with is being trafficked. The Association of Certified Anti Money Laundering Specialists has been holding events in every host city, bringing together banks, law enforcement, and tech companies to share information. They know how to cover their tracks, both in the trafficking itself, but also the money movements. And so they are very sophisticated groups. And to meet that challenge, that's why working together, that's why collaborating is so important, because they are so sophisticated. In 2024, the FIFA World Cup 26 Human Rights Framework was released for host committees to examine. When it comes to fighting against forced labor and trafficking, guidelines say targeted actions may include due diligence for potential high risk procurements, using a survivor informed approach to identifying, combating, and remedying forced labor trafficking, and confidential procedures for reporting incidents of such prohibited conduct. In Atlanta, federal agents with Homeland Security investigations have spent the last 2 years preparing. We come together collectively so that we have the resources in place when we encounter victims, because we are expecting with this type of large scale event that we will encounter victims of sex and labor trafficking. Authorities say the cross border structure of the World Cup adds an extra layer of complexity for law enforcement. I segun e portal Brand Finance, China tin sinku empresa ku ta di suma importansia pa e pais. I eseinan ta? En el ranking de hoy les vamos a contar cuáles son las cinco empresas más valiosas de China en este 2026, según Brand Finance. Comenzamos con el puesto número 5, que corresponde al Banco de China. Tiene un valor de marca que ha aumentado un 11% hasta alcanzar los 70.800 millones de dólares, impulsado principalmente por las expectativas positivas de ingresos. Vamos al puesto número 4, otro banco, el Banco de Construcción de China. Está posicionado en 77.200 millones de dólares. El banco se diferencia en áreas clave como las finanzas verdes, la revitalización rural y los servicios de alquiler de vivienda. El puesto número 3 para una marca conocida en casi todo el mundo, ICBC, es la marca bancaria líder del país con un valor de 90.900 millones de dólares. Su crecimiento se sustenta en un desempeño empresarial resiliente y en fundamentos de marca fortalecidos. El puesto número 2 es para la Corporación Estatal de Red Eléctrica de China. Su valor de marca supera por primera vez los 100 mil millones de dólares. Su ascenso se debe a la expansión de los escenarios de comercio electrónico, las agresivas subvenciones a los servicios locales para capturar cuota de mercado y la integración de tecnologías de la IA. Y el puesto número 1 es para TikTok Douyin, que mantiene su posición por tercer año consecutivo, con un aumento del 45% en su valor de marca como líder mundial en videos cortos y redes sociales, con un valor de 153.500 millones de dólares. Aldrich Warleman, Telenotisia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Y nos kier acorda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook, Instagram y YouTube. Tambe por bishita nos website telearuba.aw pa mira nos ultimo noticianan y programanan on demand. Pa sugerencianan por manda un WhatsApp of mensahe riba nos website. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios Pasa ke. bon nochi.